Ma la fai a me, io non ti sento le cante da tante attive ma la fai chiede chiede, chiede, ma dite chiede, a chiede a me la me n'è più passata ah fai i film che ti hanno detto vint'anni quando la scrivi questo tu gli scrivi per fuori caso tu gli va tu dite chiede a chiede a me ma la fai sento che da quella canzone che cantiva quando avevo un neodo pesciatore vai giù stiamo a preparare bisogna vedere i men dite loro pure i men dite loro ma la fai a me basci non arriva basci non arriva a dove importa ma fam fam allora a me peggio che dovuti dire bella conversanese ahhh bella conversanese che ogni sera vai a passeggiare ai miei del castello e se te fu dei conti da ragona sono imprevisti da villa caripaldi il mare guardi e l'orologio dice da un campanile antico per te tardi guardi il tuo ragazzo e con le mani il viso ti accarecci e dottie gli sussurri amore a rivederci a domani a domani a domani a domani e l'orologio a domani a domani Grazie.